Aja mu terlalu kenyarengi dalle'e gangkanna sembarang lo ipogau. Ipassakanni keadaangnge, aja mo. Santaiki dengan catatan insya Allah selalu mengandalkan Allah. Pada akhirnya apa? De' toje tu nengka napasisapi dalle'na Puang Allah Ta'ala atanna. Jadi iya ko engka tau masiri ati nasaba nite bali bolana sogi, podangngi. Kede de' itu nasisapi dalle, dalle'na matonana tauwe. Iya ko engka tau pole mabbalu nareke-rekeni duina, iya ko tau makanja pahanna biasa sellu ri masigi'e, insya Allah makanja toni bere jama'na. Wedding jaji makkelni tu ko pura bila dina kede siko mettomi dalle ko si, alhamdulillah. Tapi iya ko degaga patunju naseng magi aje nangka makkue. Makko mato bateku e. De'to gaji gana gora-gora kasi bali bolaku e. Turi tauwe nakacappeni. Nah, kita orang Islam ini sebenarnya sudah ada petunjuk dalam Al-Quran. Walaupun rezeki itu ada dua bentuk, engka dalle yakkuragai metto pa napole, engka to dalle de'to namaladde yakkuragai napole. Yakko engka seddi jama-jamang melo ipagau, tapakanjaki laloi niatta. Ipaccingi ati iyaro narekko engka lo ipagau, terutama riasengnge pakkasiwiang. Immagi loki massempajang, ipakanjaki niatta. Meloki lo massempajang, pakanjaki niatta. Loki massidekka, pakanjaki niatta. Loki lo sappa dalle, tapakanjaki niatta. Kenapa niat ini penting? Alena gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Makkeda gurutta, nigi-nigi pakanjaki niatna pagau pakkasiwiang, Puang Allah Ta'ala murusu'i pakkasiwianna lettu selesai. Jadi intinya adalah niat. Yakko engka tau lo sappa dalle napakanjaki niatna pole bolana nasaba karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah de napalisu kosongi atanna Puang Allah Ta'ala. Bahkan wedding jaji mubba iyaro meloi makkalasi, naiyakia makanjai niatta jokka, tentu natuntungi Puang Allah Ta'ala. Nampiki Puang Allah Ta'ala. Yakko engka to massempajang na makanja muni, nappa pole seng melo massempajang, Puang Allah Ta'ala mampi sempajatta lettu selesai. Sisala tu bembe iya ko engka pakkampina sibawa ko degaga. Iya nengka bembe dega pakkampina, cappu maneng bunga-bunga kute. Laoi lesse manre bunga-bunga dega mamparang nasaba magi dega pakkampina. Iyana pentingna ipakkampireng ale ri Puang Allah Ta'ala, caranya bagaimana? Pakanjaki niatta. Ini luar biasa. Maddupa-dupa garo pole niatna teppa pole seddi deceng. Maddupa-dupa. Engka tollo masigi nasaba masiri nokko bali bolana. Engka tollo masigi nasaba cau mengkalinga benena mannenna. Magi muciallo masigi na matoang. Iya lagi malolo itu lo masigi. Laoni kasi. Magi tu nappanna Pung Aji talo masigi nasekkero capa jamannenna e. Katoro maderri makkeda aga nasengki bali bola. Inilah keperluannya kembali memurnikan niat, hadirin wal hadirat. Jadi insya Allah, iya ko engka tau lo melo jokka mabbalu sappa dalle, nengka niatna melo e maceko-ceko, tabe. De talolongengi dalle ko de tamaja sipa. Nasaba makkuero niat e nassuro pole bolana. Jadi engka niatta metto masala-sala lo sappa dalle, lo kalasiangi tauwe, lo tipu tauwe, lo jasipakengi tauwe, majeppu de talolongi dalle ko de tamaja sipa. Inilah pentingnya niat, Bapak Ibu yang hadir. Ya, jadi niat itu sangat membantu. Sampeanni malebbi'na Nabitta, "Innamal a'malu binniyat." Sitongeng-tongenna iyatu amalae taggattungngi pole ri niat. Jadi, terutama sempajatta, iya engka esso wenni papole, pakanjaki niatta. Aja kamma na matu mancajiki tau rogi nasaba niatta menjadi persoalan. Isappani sempajatta, isappani puasata, isappani hajita, ternyata tidak ada. Kenapa? Niat bukan lillahi ta'ala. Biasa engka makkutana, makkeda, "Ustaz, magi nengka engka tau menre tana Mekka, lettu koro maderri pusa?" Padahal ko wita naseng batena millau doang menre Mekka, wih, maderri kasi pusa. Maderri majana sedding. Sementara engka to tau naseng menre Mekka, minnau cere. De mana nengka napusa-pusa. De napaja takkaboro, de napaja mattutu bero, magi nengka we magala okko Mekka, bakka magala lisu. Sementara engka tau naseng menre Mekka, we lampena doanna, lettu koro maderri pusa. Ini pertanyaan luar biasa. Iya ko wita naseng ustaz, sampai iyaro benena mabangka toni lisu maccurita makkeda engka melo lakkaikku he. Minnau cere ko tana Mekka, salama mui lisu. Diabotoreng nenrekeng Mekka, macayya lisu. Magala. Apa yang saya jawab pada waktu itu setelah saya memberikan manasik? Makkedaka, iyatu ko engka to menre Mekka na makanja moni niatna yampi tu. Iya ko sala kedoi marommo iteggo, aga patteggona marommo ni papusa. Marommo ni majana sedding. Gangkanna iya to makko itu isurungi battoba, insya Allah selesai. Berarti engka salah nangi pura tapagau. Iya ko makanja ini menre papole seng haji. Sementara engka tau adakko menre tana Mekka minnauni cere, maja sipa'ni, mattipu-tipuni, takkaboro salani, matutu peroni, magi na salama lisu. Adakku de najago iyatu, de mettona ni jampangku Puangnge. Ini perlu diketahui, jangan sampai dipahami salah. Tadi engka meri yanu he, takkaboro minnau cere, salama meli lisu adakku, de mettona ni jampangku Puangnge itu. Ih, makkeda Puangnge, alani, alako cere, innau memenno, de nabettona jauh jampangi ko nasaba tana metto makkattai, magi na melo urusu. Nah, inilah pentingnya, Bos sekalian, namanya an-niyah. Ya. Seterusnya, setelah diadakan pembedahan, ipaccingi atinna Nabitta, terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Perjalanan ini dimaknakan apa? Jangan hanya sekedar berniat, tapi harus dijalani dengan usaha. Berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil, ini usaha, Bapak Ibu yang hadir. Artinya, de'na cocok iyaro kuntumannya ni bawa de'na berusaha. Karena niat terjadi diperoleh amalnya karena adanya usaha. Iya ko to manniat mi bang massempajang de'na papole, sisala appalang. Jadi siapa yang ingin sukses, niatnya bagus, terus ada usaha. Tapi ingat, usaha yang baik. Tabe, de'gaga pammaling-maling itu makkukkuewe banna waramparang. Bahkan siulo-ulo te massilessureng gara-gara waramparang. Kenapa? Mungkin berangkat usaha dengan tidak benar. De'na yaccette sogi, silakan. Tapi usaha yang benar, yang halal, yang berberkah. Ale malebbi'na Nabitta, maladde' nanini ero yasengnge papole anu masalah. Idi padangkangnge, idi gurue, biasa urampe di masigi laingnge makkeda sininna tu jama-jamangnge engka maneng lalenna te majjaja sipa. Yasengnge sininna semuanya. Degaga pokokna iya maneng. Mappammula diasengnge padangkang, pabbalu, guru, passervis, dottoro, ustaz. Tama maneng, aseng tama maneng. Yasengnge sininna iya maneng. Iyako dottoro lo maja sipa, cinampa. Tapi iyako lo mappedeceng, luar biasa. Nasaba tau masessa iyako melo mattulu, wedding natulu. Tau masessa, tau melo iburai, tau malasa. Tapi ko melo tambai, magampang to. Iyamiro bawana paddekke kuarona tauwe nattiling, tappa masele jale pasiengnge. Hei, aga tu? Asai masoli-soli pabburata iye Puang Aji. Ke taroni, taroni. Yang penting kasi madisinga. Padahal ditulis sekedar ning kalinga kuro. Itu. Tapi iyako dottoro lo makanja, tenang muki, insya Allah, de'na marigaga. Mamase Puang Allah Ta'ala. Luar biasa. Passervis makkoto. Passervis agi-agi. Jadi lisu manenni paresse jama-jamatta matu. Orang tidak dilarang, Islam tidak dilarang untuk kaya, tidak. Silakan berusaha. Yang penting usahanya yang halal dan berberkah. Iya, bennengngi idi selleng itu berusaha atau sugi mana, lebih pakanja'na. Nah, ini panrasaki maguke, Pak. Apalagi ada prinsipnya orang yang ini punya uang, biar tidak jadi pejabat, yang penting bisa menguasai pejabat. Itulah yang terjadi sekarang, Pak. Minta maaf. Biar tidak punya, biar tidak jadi pejabat, yang penting bisa menguasai pejabat. Nauzubillah. Nah, ini sellengnge mangukui panrasaiki. Jadi akkalamaki, sappaki dalle. Kalau perlu berniatlah, berdoalah menjadi orang yang kaya, yang halal dan berberkah. Silakan, Pak. Maka kanja ko idi sellengnge sogi, natoppoki agama, fa insya Allah mabbarakka waramparangnge. Bangun masjid, bangun rumah tahfiz, engka masigi melo ibangun, kurangi danana, engka malai. Maga tu masigi ustaz, de'pa jadi, kamu alai. Seumpamanya. Tapi ko turi ripake makkeda mate mo tauwe. Moje turi na mate mo tau, turi makkono tu mate. Itu. Yang saya khawatir, Pak, kalau kita miskin harta, pada akhirnya miskin iman. Jadi, sininna jama-jamangnge kamana lalenna te majjaja sipa, engka to lalenna te lo mappedeceng ko meloi. Makkotoro nangnge denre waseng dottoro, passervis. Iya ko passervis lo maja sipa, oh, gampang ladde, napabbennimi bawang. Baja pitale, Ustaz. Televisitta. Isenna eleni tollo nasa, wah, tennia patu. Iya bang, ijama sesso siwenni, Pak Ustaz. Jadi masih toni nyawa mengkalingai. Jadi siaga napa ya saya ko idi nasa namo 500 mi sebbu. Iyaro bahasana ro seddi ko makkeda ko idi namo 500 mi. Padahal cedde bakka bala napaccu tapi tania jama-jamata nene rissengi di bawa lo bengkele e. Ih, najello manenni ro ala-ala televisi e kene ke masola Ustaz. Ah, wisseng kene anu ku gaya tu. Ku meloi maja sipa. Makkotoro ustaz e. Yako engka ustaz, yobbi maccarama. Kede iye, ko de to gaccau i. Tu bahaya tu bahasana ustaz e ko makkeda, ko de to gaccau i. Jadi ko engka naccau i usalaiki. Itelepongi ni, maga tu ustaz, matu ko wenni, weh, taddampoi ka Pung Aji, engka cau i. Makkedani Pung Aji, engka gare cau i. Mesem-mesem mai ka Pung Ustaz, de, engka cauki. Kalau ada ustaz seperti ini, nauzubillah, mosi ladde kommeng de nulle tarima tauwe dakwata. Nasaba iyatu dakwah ipasilollo topa ipakanjaki peniae wedding napatarimangeng Puang Allah Ta'ala atanna. Makanya berangkat dengan lillahi ta'ala kembali. Jadi sininna jama-jamangnge sini teman-teman, kemana lalu teman ya sifat katolong mappedeceng. Tergantung dari kita ini. Silakan berusaha, yang penting usaha yang halal. Nah, idi agamata sebenarnya sini teman-teman lebih ke hadirin. Iya ko persoalan dalle, agama sudah mengajarkan sebenarnya. Tapi materi toji engka tau makkeda aga naje megorengi naseng. Harangnge naseng lagi marejjingi sappa, apalagi halalae. Ini prinsip yang tidak benar. Sampai-sampai sembarang lo lupa tau. Alena nalo matoro-atoro yasengnge agama. Ini hati-hati Bapak Ibu yang hadir. Tidak akan bisa sukses kalau seperti ini. Makanya tadi, perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, saya maksudkan di sini terjemahannya adalah usaha. Di samping berusaha, jangan lupa masjid ke masjid. Kalau mau jadi orang yang sukses, yang selamat, ingat, perjalanan ini adalah usaha dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa, artinya seringlah berusaha dengan ingat masjid. Tabe, sisala tu yakko engka tau turi tama masigi e sibawa ko de'na tama te masigi e. Yakko engka tau berusaha sappa dalle na turi samamo masigi e, imma gi tama masigi e nasaba massempajang, maka iyaro sempajanna mancajiwi inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Iyaro jama-jamangnge ri Puang Allah Ta'ala marengngi petunjuk. Alena jellokeng dan ingat, petunjuk Allah tidak pernah salah. Petunjuk asy-syaitan tidak pernah benar. Barakka'na sempajang. Yang kedua, immagi natama masigi nasaba turloi mengkalinga dakwah. Dengan dakwah ini menjadi petunjuk dalam hidupnya. Nasaba itu yasengnge petunjuk bisa melalui dengan ilmu. Namasetoni Puang Allah Ta'ala, Pak, insya Allah. Wedding jaji engka koe alena biasa pagaui, tapi makkukue alena namakkamparangi. Magi nasaba biasa wengkalinga gurutta. Iya, sampai ada yang selalu datang di rumah yang hadir. Alena namaccangi makkukue teccengari botolo. Tapahammo ko makkeda cengari botolo. Alena nammaccangi ke mengke cengari botolo, alena pura pagaui. Magai? Nasaba engka petunjuk tamani masigi e, tulloni mengkalinga dakwah, manari toni macce ko ustaz e. Ternyata sininna pale pura jama ustaz, la ilaha illallah, anu salamana pale. Alhamdulillah, saya bisa tinggalkan. Jadi sisala tu to marepa tama masigi sibawa to de tama masigi. Jadi sebenarnya itu petunjuk Allah dengan melalui ibadah salat, berkahna sempajangnge naringi petunjuk Puang Allah Ta'ala. Di samping itu berkahnya dengan ilmu yang sering kita dengar akan menjadi petunjuk dalam hidup ini. Nah, iya makkukue pak tantangangnge, terutama yasengnge massappa-sappa dalle, sipangessi-ngessi tauwe je. Iya. Aja mo terlalu kenyarengi dalle e, gangkanna sembarang lo ipagau. Ipassakanni keadaangnge, aja mo. Santaiki dengan catatan insya Allah selalu mengandalkan Allah. Pada akhirnya apa? De toje tu nengka napasisapi dalle na Puang Allah Ta'ala atanna. Jadi iya ko engka tau masiri ati nasaba nite bali bolana sogi podangngi. Kada de itu nasisapi dalle, dalle namato nala tauwe. Iya ko engka tau pole mabbalu nareke-rekeni duina. Iya ko tau makanja pahanna biasa sellu ri masigi e, insya Allah makanja toni bere jama'na. Wedding jaji makkalni tu ko pura bila dina kada siko mettomi dalle ko si alhamdulillah. Tapi iya ko degaga patunju naseng magi aje nangka makkue. Makko mato bateku e. Deto gaji gana gora-gora kasi bali bolaku e. Turi tau e nakacappeni. Nah, kita orang Islam ini sebenarnya sudah ada petunjuk dalam Al-Quran. Walaupun rezeki itu ada dua bentuk, engka dalle yakkuragai mettopa napole, engka to dalle detto namaladde yakkuragai napole. Iyanatu napura berdebat alena Imam Syafi'i sibawa Imam Malik. Makkeda Imam Syafi'i, "Iyatu dalle'e yakkuragai pa." Makkeda Imam Malik, "Ade' to, engka mato dalle' de' niyakkuragai napole." De' galo mangala. Massu Imam Syafi'i, tappa engka to gorai mappaturung anggoro, anggur. Pura mappaturung anggur, yarengngi saro, ketawa, kalatta sasarota balingngi paturungngi, ketawa. Nakkatennini ro anggoro, ero anggur, ero Imam Syafi'i, tappa makkeda, "We, cocok ka yessewe. Bennengngi de' wassu, de' ubalingngi tauwe, de'ga dalle'ku." Asa eloka lesu, bawangngi Imam Malik metto nappodangngi. Makketto-ketto, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Aga tu kareba nasekkani he. Cabanna de' wassu, obalingngi te pulung anggoro, de'ga tawaku. Makkeda Imam Malik, "Yapu ya de' to sale bolai, tapi engka ko bawangnga." Tappa takkajenna Imam Malik, Imam Syafi'i kada, "Wah, iya di." Makanya, Bapak sekalian, sini teman-teman lebih kengke hadere, yaitu dalle'e, engka dalle yakkurege metto pona pole, engka to dalle insya Allah tanpa diusaha dengan kerja keras akan datang sendiri. Konsepnya dalam Al-Quran, insya Allah, "La in syakartum la azidannakum." Siapa yang banyak syukur kepada-Ku, kata Allah, ditambahkan rezekinya. De' nawedding mabballe Puang Allah Ta'ala. Tapamegai bawang sukkurutta, bettuanna pamegai sujutta. Podangngi beneta makkeda, "Iya, Ndi, masubu-subuka jokka. Iya pura massempajang subu jokka, Nak. Idi tu he monroki bolae, sempajang-sempajang duhaki, bantu saya dengan doa." Perbanyak sujud. Semakin banyak sujud, semakin banyak syukur, semakin banyak bersyukur, pasti banyak rezeki yang diberikan oleh Allah. Nappani pisala tu, Pak. Iyako to mellau doang sappa dalle sibawa ko de', aga sisalana? Iyako to mellau doang ri Puang Allah Ta'ala napole dalle, na Puang Allah Ta'ala marengngi, yakin dan percaya, makanja itu. De' narengngi Puang ko majai. Tapi iya ko engka tau de' nillo-lo doang lo sappa dalle, sigaru-garu lekko tu. Makanya kembali lagi, insya Allah, dengan bersyukur, Allah tambahkan rezeki. Konsep yang kedua dalam konsep Islam, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang memberikan satu kebaikan, siapa yang mengadakan satu kebaikan, maka Allah ganti 10. Ini ayat. De'na salah tu. Iya tapagau seddi deceng, tajengngi 10. De'na wedding salah iya. Iya ko engka makkeda magi pale iya metta naseddi berusaha, berusaha de'ga make. Singai Puangnge. Makkedaro anak mudae, "Passumbang ladde gere bapakku riolo, Mak." Kede iye, "Nak, nasissengngi tu te kampongnge, naseng. Pekkuni pale magukkewe, kegani, kegani pappakamajana Puangnge, to memang bene de'ga marigaga." Makkedani emma'na, "De' wissengngi, Nak, lonri asingai Puangnge." Jaji naseng taro nappa le bukkureng anakku te. Loka menre singai Puang Allah Ta'ala. Bukkureng inanre natottongngi lo menre coppo'na bulue. Makkagora bali bolana, "Kego tu lo?" Naselloka lo singai Puangnge. Makkeda bali bolana, "We, milo tulunga pole." Podattoi makkeda engkaji bali bolaku tuli mapeddi lekke'na. Kede ba, insyaallah. Siko jokkana kasi bali bolana. Kega tu lo sappo, rasa to meja lo singa Puang Allah Ta'ala, sala cocok ni. Kaka tu ni mapeddi ulukku, podang keda aga ji pakkui. Kede ba. Nabuccu lari lettu yase coppuna bulue. Takkongka nasadda dengkali kada, he, aga tu kareba mo. Kede we cocok ni Puang. Ka bali bolaku kasi tuli mapeddi lekke'na, ka tu peddi ulunna. Magi iyaro naseppodangngi tu mapeddi ulunna, makkeda engka gare ulaweng talemma okko yawana detta, de'na katapassui sekke'na. Tappa makkedani sining tomatoa malebbi kengke hadere, "Woi, iye." Naseppekko tosi pale mapeddi lekke'na Puang. Naseppodangngi makkeda engka gare anatta ana dara siaga de to lettuki de to tarimai. Lisuno, Bo, lisuno. Engkani pakkamajaku ko tu. Wai, tappai tahani kedaga tu kareba nasawe. Kaje pale ulawetta sappona. Yawana dengi dene kata pasu sekke nasawe katongetto ambo. Cocok ni. Mettani matena ambo tadi kale iyena je. Cocok ni idi nambo tarima sekke ulawetta. Yalengngi sekka ulaweng. Lettu ko nomoro duae, makkeda aga nakareba nasekka je pole na tana dara siaga to lettu ki de tatarimai. Sella, cocok la de tu yapo ko meko mabbene iko na. Asal engka mo sumpana sakeke ke lo keke. Tappa engka sumpana, tappa makkeda meni bawang, iyaro Puang Allah Ta'ala pale de nengka nasala jancinna kuatanna. Cerita ini sebenarnya, Bapak Ibu yang hadir, bermakna bahwa de nengka nakainrengeng tu Puang Allah Ta'ala kuatanna. Jadi, waingerra bacana gurutta tu ku massikola ku pesantren. Makkedai de nagaga cau kanja ipinrengi tu ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. De nawedding, de nawajaki. Termasuk yakko yurusu'i, sampai gurutta makkeda hena, aja mumangingngi murusu'i masigi, aja mumangingngi murusu'i pesantrengnge, magai mupinrengi tu Puangnge, de mumate ko de nawaja Puang Allah Ta'ala. Lino lebbi-lebbi matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Yang penting pakanjaki niatta. Jadi sebenarnya sini teman-teman lebih ke dari konsep dalam Islam, cuma terkadang kita ini meloki masika, meloki masika. Gangkanna anu amolena cocok menurut agamata, ijama to nasaba turi iyaro melo masika. Masika sogi. Aga to nawita mangke, Pak. Nasaba bara iyaro seka ero bekaki masola makukke. Namo idi napaccio to masola. Maseka ilo matasa ottinna, nacepai. Idi napanrasa to melli. Iya. Kenapa biasa makan durian, Pak? Tasseddi mi yanre mapeddi ulue. Upelajari ro. Saya diundang ceramah di daerah Mampise. Makkeda punna bolae, namo tanre tellu, Ustaz, eppa, insya Allah saya jamin. Magi naseddena pura cepa itu. Senenang siaga sibaro ya megegere ke yanre. Apa nappana situruntu durian. Wenni peganna to mappasilolongeng, maga terus alhamdulillah de to gaga. Samagai ternyata durian yang asli itu, Pak. Ya, bettuanna ko mo megega yanre, yang penting de naliwe. Engkani durian, nappa tassibatu yanre, bola sau ternyata dicipai. Tu meje manre sanggara e, naseddepa je namato otti, tebbanni. Idi tebbanni, cepai naseng. Icepai de. Matasani ko raweni, yanre toni ko wenni, joli toni ko bajai. Makkeda binena, "Alai sikatta," kan itu. Makkeda memang depa napettunna. Makko toni tu to maladde mallellu waramparang memaksakan keadaan, pada akhirnya merusak dirinya sendiri, hadirin wal hadirat. Magi, namo taniana anu halala, ijama tona. Sayyidina Ali, Bapak Ibu yang hadir, wettunna melo tama masigi'e, engka tau nasuro jagai untana, melo tulungngi tajagangnga untaku, eloka tama sempajang. Makkeda Sayyidina Ali, wettunna tama masigi'e, yakko engka mai untaku olisu matu, najagai iyaro napakanjaki jagana, eloka marengngi sewa jagai iyaro jagai untaku pada-pada ellinna untae. Wah, coba namakko maneng rupa jagai. Toi jagai yo. Apa yang terjadi? Massui Ali pole masigi, lennye iyaro pajaga untae, nalai untae. Magi nasaba masekai. Melo so. Iyana. Iya. Selanjutnya ada yang paling hebat dalam Al-Quran. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi mitau okko iya, naseng Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, yarengngi laleng asagenang. Ini jaminan Allah. Paling hebat, wa yarzuqahu min haitsu la yahtasib. Yarettoi dalle tenrisa'na-sa'na ko Puang Allah Ta'ala. Iyako dalle tenrisa'na-sa'na najjanciang Puang melo mareangngi, anu itajengnge pasti engka pole. Kanyammu berarti tamengkalingai. Naulangi pe masini to mata malebbi kengke ajere. Makkeda iyako dalle tenrisa'na-sa'nae lagi najjanciang Puang Allah Ta'ala melo marengngi anu itajengnge, insya Allah tette nengka pole iyatu. Tapi iyako anu itajengnge lagi dega pole, tenrisa'na-sa'na aja memang tatajengngi pole. Dan inilah yang banyak terjadi, Bapak yang hadir, mega paggalung mengeluh. Pada akhirnya tuli nasalanni balawoe. Ka? Makko matoka koe. Kuingerra sedding wettukku anak-anak. Tana wettukku beccu. Pa beccu mo ko koe. Siaga wita pa aja beccu e. Wettukku anak-anak SD, isuroki lo mabbuno balawo. Samanna iyaro balawoe mati satu tumbuh 1000. Siapa aja lettu makkukue. Ternyata dipelajari, dipelajari. Oh, de metto nulle pajai peddi ulue nasaba tuli pabburasa mura mi yanre. Tapahammo bahasaku? De nulle pajai lasae nasaba magai to asam urat yare pabbura peddi ulu. Iyaro yasengnge lasa balawo, Bapak yang hadir, manre asewe, nanre asewe, tania iyaro pabburana harus dibunuh tikus. Saya masih teringat waktu saya sanawiyah, ada guru saya namanya Ustaz Bukhari. Makkeda itu mo balawo dua rupa, engka balawo kiriman, balawo pole langi'e, engka to balawo pole ri tanae. Na iyana esso langi'e, balawo pole ri langi'e, bettuanna balawo surona Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba mega paggalung de nalesareng passui sekke'na. Ini sebenarnya yang banyak orang lupa. Sampai-sampai engka sahabatku yaseng Abdal. Iyaro yasengnge Abdal, Ambo Dalle. Ya, Abdal, ya. Engka manengngi bali galunna lo tanai makkeda aga-aga je tapake di Ambo Dalle. Weh, mana engka mana manre mo balawo kono tadi mana je lo je paccappu ko idi. Na idi mo ritanya. Makkeda de to ga seddi upake-pake de, kapa guru-guru jungkammai baca yaccenneri galungnge, keda de to gaga. Maka watang nasitti yaccenneri galung. Keda apa tapake? Nasawwarengngi hakna Puang Allah Ta'ala narettokka hakku. Keda aga ero keda ya de metto polisi asewe lo bolae sebelumna passui sekke'na ko galungnge. Magai di nasa, wah, iya nati di dena kena pagau, ya, iya nati. Sampai gurutta Prof Farid Wajedi waktu ceramah di Sidrap. Andaikan di Sidrap semua zakat gabah masuk dengan baik, maka lebih banyak zakat gabah dibanding pendapatan daerah yang lain. Unruikanna Pak Gani. Lisu manni paresse Bapak sekalian. Bennengngi to engkae lebbi waramparanna pada massu maneng sekke'na ko kamponna. Majeppu de gaga to manre mapeddi-peddi ri kampongnge, Pak. Ini penting. Nah, sehingga insya Allah saya kembali pada ayat ini, iyana ayat ewe seringkali dibahasakan ayat 1000 dinar. Artinya apa? Bukan berarti ayat ini mau dibaca terus sehingga berkahnya ada, tapi intinya adalah ayat ini adalah ayat yang janji Allah bersyarat. Syaratnya hanya satu, "Wa may yattaqillah," janjinya Allah dua, "yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dalle tadi sanna-sanna sibawa narengngi Puang Allah Ta'ala asagenangeng, narengngi Puang Allah Ta'ala jalan keluar. Ada masalah, Allah pasti berikan jalan keluar. Yakin dan percaya. Ya. Selanjutnya sininna tomatoa malebbi ki hadirin. Perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Setelah itu terus ke Sidratil Muntaha. Artinya apa, Bapak Ibu yang hadir? Kita dalam berusaha, tumpuan kita adalah tawakal ala Allah. Perlu iyaro to simata maringerrang ku Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nangka yaseng millau doang. Iya garo Puang Allah Ta'ala, de garo nissengi parellunna atanna, naisuro millau doang. Sampai-sampai engka berpaham, memahami, de toji na perlu to millau doang, tu nanisseng mo Puangnge. Kada kaja na pole muanre. Mutimpu nisseng mo Puangnge, angngangano bang. Persoalannya begini, kenapa kita ini selalu harus berdoa? Pertama, memang perintah Allah. Puang Allah Ta'ala itu suruh ki millau doang. Itu terkadang kita ketemu dengan pejabat, perlu ka ji anu Puang, aga bangko kale. Pertama no proposal. Sebenarnya pidato sudah disampaikan, dia sudah tahu. Tapi de, asarannya apa? Pertama lo proposal, nerita, niga jolo weddingi bantu, aga perlu dibantuangki. Itu. Jadi itu isengnge millau doa, persoalannya Puang Allah Ta'ala itu suruhki millau doa, itu yang pertama. Yang kedua, lommi itu Puang Allah Ta'ala yang pene suruhki millau doa, makkeda niga na iyaro millau doa, mattongeng-tongeng mogi jero, ya gare-gare. Yang ketiga, melo mita Puangnge makkeda, "Iya moga ji tu monre millau. Tennia to kalaingnge. Pak mega toji makkukki mega ladde puanna." Pancaji puang niki buru e. Kani appomu e. Panallakkai. Yako mallakke mi lisu sika pemang, weh, tappa callang itu to mateta. Saya ingatkan ini. Mega to napancaji Puangnge aju-kajungnge. Mega pancaji Puangnge bulu e. Ya, ini semua perlu dimurnikan. Pakanjaki niatta. Yako makanja ini niatta, insya Allah kembali ini artinya de'gaga yonreng millau saliwenna Puang Allah Ta'ala, de'gaga yonreng millau adisingeng, awatangeng, dalle dan seluruhnya serahkan kepada Allah. Yakko engkaki simata millau doa, sebenarnya tuli nasuroki tu Puang Allah Ta'ala, tuli maringerang. Makkeda de'gaga wedding kajadiang ko tania elona Puang Allah Ta'ala. Minimal membaca bismillah setiap beraktivitas dalam hal yang dihalalkan oleh Allah. Isuroki millau doa tama WC. Isuroki millau doa matinro. Isuroki millau doa menre pesawat. Jangan dianggap biasa itu. Ya, sampai di televisi ada acara Kick Andy, berapa tahun yang lalu saya lihat langsung. Engka seddi tomatoa, sini tomatoa malebbi engka hadere. Selamat dari maut besar. Taddenna pesawat ko bulu e. Satu-satunya penumpang selamat. Iyaro penumpangnge iya to manna sedding alena makkeda taddenna pesawat e, bosi mani, maremme maneng mani lalena. Talinga we, mappe mana tau. Pada akhirnya dibawa ke acara Kick Andy, ditanya, "Pasti Bapak punya amalan doa sampai Bapak bisa selamat dari maut besar." Apa jawabannya orang tua ini? "Saya hanya setiap kali keluar rumah, mau naik kendaraan, tidak salah dan tidak pernah lupa, insya Allah, baca Ayatul Kursi." Ayatul Kursi. Iyamiro naseng ja, loka massu bolaku, loka menre pesawat, Ayatul Kursi. Alhamdulillah, barakka'na diselamatkan. Jadi itu isengnge millau doang, sampai makkeda Nabitta, "La yaruddul qada illa du'a." De'gaga wedding mubai pappetotona Puang Allah Ta'ala kecuali dengan berdoa. Bukan berarti Puang Allah Ta'ala mubai pappetotona, terus yang lain mengubah, tidak. Permohonanna atanna Puangnge, alena mubai dengan ubahnya sendiri. Ini sekadar. Bukan berarti Allah itu merubah takdirnya, ya hambanya mengubah, tidak. Jadi, ko engka tau makkeda de'na berubah ero pappetotona Puang Allah Ta'ala, apalah artinya berdoa dalam hidup ini? Ini suruhki millau doang, manre illau doangki ko manreki, Pak. Makanya ero tomatoa-tomatoa riolo, tabe. Nacerita toma gurutta, apa tena to ka to riolo. Makkeda gurutta, iya mbo riolo tomatoae de nanre ko de napura mabbaca doang. Te. Iyana lo manre, mabbaca doangki jolo. Iya ko mabbaca doangngi, nengka anre lo, ta tabe Pu Imang. Iya ko to millau doang, mabbaca doang ko bolana tauwe, nengka anre, aja lalo tallupai baca ro, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Ingat ini. Nasaba tu manre. Iya ko engka na millau doang salah siddinna ko tu, itu sudah terwakili dengan yang lain karena doanya berbentuk jamaah. Tuh, de nakkeda, "Allahumma barik li fima razaqtani," tapi, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya dalle engkae tapakengkangekki. Iya ko natarimi Puang Allah Ta'ala paddoatta, napabbarakka anre, sininna weddingngi mancaji lasa nalle maneng Puang Allah Ta'ala. Ini intinya. Yang kedua, iya ko natarimai Puangnge anrewe nabbarakka natama ko nawettangnge, de namarejji tapake makkasiwiang watakkalewe, nasaba anu mabbarakka pakede watakkaleta. De namarejji lo masigi massempajang subuh. Itakko pa nappa moto. Engka ibu-ibu ko rappa naseng yapu ya cau metto nasa. De metto na teddu ambo anakku. Pura ka naseng teddu de jaji lao. Kamagi naseng lengi moto. Hebat to iye. Naseng ya gerrina ya Ustaz. Lo masa teddu naseng lo masigi, wih, lengi moto. Wih, jadi ke, de to jadi lo masigi. Lasa to iye. Jadi ya naseng Ustaz ai, molo teddu lo gori to meni, otono. Ya, jadi engka to tu carana ko to matteddu, teddu lakka, aja ni, ya, yakkatenni mago. Aja ya. Jadi gori, hoi, hoi, otono. Tolo masigi am bapakna. Kan begitu, Pak. Ya. Nappa lettu signal. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, okkonihi perlunna sining tomatoa malebbi kengke hadere, pada ipakanjaki pahangnge, sehingga insya Allah ri lalenna atuo-tuongetta iyewe, weddikki napassalama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yasengnge mello doang penting. De na to makkeda subang mello doang, ya kalau makan yang memang bisa bismillah. Ya ko engka ko si sellekku mito manre bembe, tapammulai ni baja. Anreni bembe, tapi aja naliwe. To, tengngerang to iyaro pangka toji na wale na messangi. Ya to? Kiri-kiri ni lo yawa, purani tanre alena maneng manre matanna lolo lillana la. Magi tellai papi ko pura. Itu. Tapi insya Allah dengan Allahumma barik lana, saya minta maaf, membaca Allahumma barik lana tidak sekedar dibaca, tapi perlu penghayatan. Supaya napabbarakkai Puang Allah Ta'ala iyaro. Kenapa, ada apa hubungannya dengan waqina azabannar? Pabelaka pole api neraka. Niga nammissengngi ri lalenna anreta anu de nahallala, Puang, pahallalakeng kasi. Nasaba magai de nassu juku okkoe ri watakkaleta iya ko tania apinna neraka, sining tomatoa malebbi kengke hadere. Juku harangnge wassele pole ri anu harangnge. Iyanatu perluna to mannini nasapa-sapa dalletta. Iya metto na tasedding makkeda de nasicoco agamata, iya tasalai meni makkukue, tapajaini. Iye, de to tu namakkeda anu masalah pa nipagau de lolongeng dalle. Iye. Saya yakin selama makanja niatta Puang Allah Ta'ala matorohki dalleta. Ini penting. Nasaba kapang na tuli patamai anu harang, wassele harang, wettatta, dega yulle pikkiriki banna anu harang. Makanya biasa kasi sining wengkajari idi pabbalu aga ko mai tike-tikeki mammetere, mattimbangnge, makkolae. Iya. Ini. Selanjutnya yang terakhir, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Jadi, peristiwa Isra wal Mi'raj ini tumpuannya adalah Allah dan apa akhirnya, yakni menerima ibadah salat. Makkeda itu sempajangnge pabbura sininna masalah. Begitu setelah Anda lakukan ini ada masalah, jangan tinggalkan salat. Masalah semua bisa diselesaikan dengan salat. Makanya Allah dalam Al-Quran, "Wasta'inu bis sabri was salat." Pancaji pattulung ri seseta ri Puang Allah Ta'ala, sabbara nennia sempajang. Magi naponriolo Puang Allah Ta'ala sabbara nappa sempajang? Yase mettogi onrona sabbara e sempajangnge? Iya. Yase onrona sabbara e na iya sempajangnge. Bakka sininna pakkasiwiangnge de nulle sukku e, yakko de napammulai nasibawa asabbarakeng. Massempajangki rita sabbara, iyanatu namaderri engka massempajang malessi, de nabbala, malessi. Iyako mabbala engka newa bali. Malessi massempajang, de gammita, de malessina. Itu lo matu mattarawe te ko ramalangi pae. To? Iya mato ye, tona lo tangngae. Aja tona malessi ladde, aja tona matangnga ladde. Apa purani kejadian okko Rappang, matangnga ladde imang. De nalari maga, pa iyaro mattangangngi roko tauwe nannanna munri. Naseccau ka iya. Lo kana sembelle. Makkeda panitia masigi, dena nalisu ro sas tomatoae kasi. Matangnga ladde i. Itu. Iya tosi tu ko malessi ladde purui. Aja ni ritero ko televisi pesantren anu ke anu. Moje ni ko je na cocok menurut agama. Aja tecceri. Aja na tita iyaro kiaina. Aja na tita iyaro makkeda pesantrenna. Itu. Ipattuju ni aleta kare de keseddi makanja makkuewe, insyaallah. Eh? Apalagi sicejjo sitau je. Loki mattarawe arua, lima to, 20 lebbi pakanja'na. Eh? Magi, cauki ke 20. Masa ya biccu ini ucau. Eh? De je mulle sas maccing dolai mange. De ini mari kako ki bolata. Orang tua saya ini yang sudah tua-tua, de' nakasi nulle. Kuni bolata mattarawe paggenna 20, pura tala rua. Kuni bolae, pura minni beneta makkeda, kuni ma 20 ni mana. Keda niga na imang? Keda iya apa? Keda kamu kata apa lah nasaha? Kulo Allah matteru-teru. Wedding ga? Wedding. Niga makkeda wedding? Itu. Iya ko de' gaga tapala Fatihah na bawang. Tapulamini beneta kena Fatihah mitu bawang. Nyamanna kokko bolae, lettu lunra'na kokko bolae, ko tu pura si massempajang to mabbere selleng, gili-gili siki mite emma'na. Tana-tana kadang ke bandang-bandang. To manre bandang yolo. Pura si maga tu, kayak itu makkeda si mana, patettong ajolo. Iya, kasi ina je nulle. Tapi nasaba semangatna luar biasa, melo kasi pappole 20 rakaat. Jadi 8 hetto siba 20 hetto sisala ise'na. Iya ko engka paggalung makkeda megangngi 8 hetto mappangewangngi wenni. Kaya to sukkuru maraja, mudah-mudahan pemerintah memberikan kesempatan seluas-luasnya. Masjid kita ini sudah dibuka dan kita bisa bertarung kembali. Walaupun tahun lalu saya alhamdulillah tetap tarawih di rumah, silengengngi seddi ko koki masigi, Pak. Jadi, idi tomatoa engka hadere tabbuluki engka wettu narengngi Puang Allah Taala, mudah-mudahan naparapi simanengngi ramalangnge, takkuraga laleng lellungngi ero mega ise'na, insya Allah mega to wassele'na naiduppa madeceng. Tadampai kadering ko tappasala, demikian mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya wahibal atiyat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, bi barakatil Fatihah.